plastik-plastik pada berterbangan. Kayu lencangnya sampai seperti ini. Masya Allah, tabarakallah. Suara petirnya dar-der ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semuanya dimanapun anda berada? Mudah-mudahan sehat selalu dan alhamdulillah jumpa lagi di vlognya Kang. Nah sekarang saya sedang berada di sekitaran Masjid Jin. Saya akan nge-share kepada teman-teman semuanya cuaca di kota Mekah saat ini. Nah, sekarang saya mau sholat asar dulu ya, nanti kita sambung lagi videonya. Anginnya kenceng banget. Debunya juga masih. Alhamdulillah, sekarang saya sudah selesai sholatnya. Dan mari kita lihat ya cuaca kota Mekah saat ini. Lihat ini sampah semua berterbangan. Ada hujan debu, kemudian petir juga. Anginnya kencang banget ya. Dari sini ke Masjidil Haram jaraknya tidak terlalu jauh, kurang lebih 1 km. Dan ini menara jam-jam tower kelihatan nih, cuman tertutup oleh debu. Ya Allah, kencang banget anginnya. Tuh, lihat plastik juga. Ada angin debu ya teman-teman. Ini sekarang saya masih di sekitaran Masjid Jin. Baru saja keluar dari dalam masjid melaksanakan sholat asar. Sini aja. Kenapa? Lagi buruk banget ya. Cuacanya? Dor-dar gelap. Iya, dor-dar gelap. Kemudian angin kencang. Angin kencang ya. Ada debu juga. Ini sekarang tanggal berapa ya? Tanggal 12 September 2020 hari Sekarang Sabtu. tanggal 12 September 2020 hari Sabtu. Ini di sini anginnya kencang banget. Bahkan Betul, di sana betul. tadi ada kayak badai debu ya. Iya. Sampai tadi ini menara jam-jam tower nggak kelihatan. Iya, saking kencengnya angin terus debunya tebal banget. Katanya tadi saya lihat di Facebook ada yang live bahwa di Mekah tapi daerah mana udah hujan deras. Oh, udah duluan hujannya ya? Iya, mungkin di sini hujannya maju. Iya. Dan ini baru anginnya hujan. Nah, ini jalan menuju ke Masjidil Haram. Dan seperti inilah saat ini cuaca di kota Mekah. Ada badai debu, petir juga. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Coba lihat ya teman-teman keadaan kota Mekah saat ini. Anginnya semakin kencang. Cirinya angin kencang seperti ini, plastik-plastik pada berterbangan. La ilaha illallah. Terdengar juga suara petir menggelegar. Ini tempat sampah juga sudah jatuh nih. Kita bangunin dulu. Ini ketiup angin ya. Sepertinya tidak akan lama lagi ini akan segera turun hujan ya. Ada kalian. Iya. Barusan topi saya terbang. Iya. Sehingga saya lari ke sana ngejar topi. Untung badannya nggak ikutan pakai. Untung saya nggak ikut terbang juga ya. Mohon maaf ya sekiranya suara saya tidak terdengar, karena benar-benar ini anginnya kenceng banget. Nah teman-teman, jadi di kota Mekah ini sudah tidak aneh lagi dengan badai debu. Karena kalau misalnya setiap pergantian musim, dari musim panas memasuki musim dingin, ataupun dari musim dingin memasuki musim panas, itu biasanya disertai dengan hujan. Kemudian ada angin kencang disertai badai debu. Jadi insya Allah pada saat ini musim panas akan segera berlalu dan akan diganti dengan musim dingin.
Dan sekitar 1 minggu yang lalu juga ada turun hujan sangat lebat sekali. Mudah-mudahan sekarang juga hujannya turun kembali, dan semoga hujan ini membawa keberkahan. Oke, sekarang saya mau masuk mobil dulu ya. Jalan aja. Oke, kita jalan ya. Siapa tahu Kita ke tempat lain melihat cuacanya Kota Mekah pada hari ini, hujan. yaitu hari Sabtu ya. Hujan. Hujan ya, Gilby ya. Hanya udah kelihatan tuh di kaca. Gilby maunya ini di depan terus duduknya ya. Kan aku sukanya sama Kang Ilan katanya. Kata siapa itu? sama kan. Kata Gilby. Kalau sebelah kiri boleh. Masa kata Gilby dia makan saya motor. Ya tuh masih dalam tuh. Masih dalam saat ini di hujan. Iya, saat ini hujan. Ini depan kita masih di sejarah. Oke teman-teman, sekarang kami akan jalan dulu menuju ke daerah Ajijiyah. Kita melihat bagaimana keadaan di Ajijiyah saat ini, cuacanya apakah sudah hujan atau belum. Nah, ini kita sekarang melewati Jannatul Ma'la. Sepertinya ada banyak orang yang meninggal nih, karena banyak orang ya. Ini di samping kiri kita adalah Pasar Ja'fariyah atau Suk Ja'fariyah. Tapi saat ini ditutup ya, karena belum ada pengunjungnya juga. Baiklah, nanti kita sambung lagi kalau misalnya sudah mendekati kawasan Ajijiyah. Tutup Pak. Nah, alhamdulillah sekarang saya sudah di perjalanan dan ini sudah masuk kawasan Sisah. Ternyata di sini di daerah Sisah sudah hujan besar. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah akhirnya hujannya turun kembali setelah 1 minggu yang lalu. Menuju kemana ya teh? Ini kita sudah masuk kawasan Sisah ini. Susah. Iya. Nah teman-teman, ini supermarket Bin Daud yang berada di Sisah. Ya. Alhamdulillah ya Allah, setelah hujan 1 minggu yang lalu akhirnya sekarang turun kembali hujannya. Dan ini sekarang saya jalan menuju ke kawasan Jamarot, tapi jalannya tidak terlalu kelihatan. Ayo. Nah teman-teman, alhamdulillah akhirnya hujannya turun lagi dan masya Allah tabarakallah. Lihat coba air yang berada di sini. Kayu lencangnya sampai seperti ini. Masya Allah tabarakallah. Kalau di Kota Mekah ini misalnya ada turun hujan, sangat senang dan bahagia sekali ya teman-teman, karena di Kota Mekah itu jarang sekali ada turun hujan. Tapi alhamdulillah ini sudah 2 minggu datang turun hujan. Dan untuk teman-teman yang bertanya kepada saya tentang visa umroh kapan akan dibuka, untuk saat ini visa umroh masih belum dibuka, dan kita juga yang berada di sini belum bisa melaksanakan ibadah umroh. Masya Allah, tabarakallah. Ada suara petir juga. Suara petirnya dar-der ya. Nah alhamdulillah sekarang posisi saya sedang berada di kawasan Mina. Jadi Kota Mekah ini sangat luas sekali ya teman-teman. Barusan saya opening ada di daerah Jumaijah, yaitu di dekat Masjid Jin. Kemudian waktu hujan besar tadi di sekitaran Sisah. Dan sekarang saya sedang berada di kawasan Mina. Untuk di kawasan Mina ini hujannya tidak terlalu lebat, cuman gerimis doang. Tapi di wilayahnya lain ada juga yang sama sekali tidak turun hujan. Nah sekarang saya sedang berada di atas jembatan ya. Ini bawahnya adalah pertandaan Mina. Masya Allah tabarakallah, siapa teman-teman yang rindu dengan tempat ini.
Ini juga ada sebagian orang yang berhenti. Ada beberapa mobil untuk melihat situasi dan kondisi saat ini di kawasan Mina. Dan itu di depan saya adalah Jamarat, tempat melempar jumroh. Nah teman-teman, jadi inilah cuaca di kota Mekah saat ini. Yang pertamanya angin kencang, kemudian badai debu, kemudian di daerah sisa alhamdulillah turun hujan, sangat padat sekali hujannya. Kemudian di daerah Mina cuman gerimis saja. Mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Dan jangan lupa mampir juga ke channelnya Umi Gilby. Bagaimana cuaca kota Mekah saat Masya ini? Allah, tabarakallah, senang banget akhirnya setelah 1 minggu yang lalu sudah hujan lebat, kembali hujan lagi di tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Semoga hujan ini membawa berkah, Amin. semoga corona cepat hilang, dan semoga umroh dibuka kembali. Amin rabbal alamin. Semoga kalian sehat semua. Oke, mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Saya Kang Ilan menginformasikan dari tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.